Marhite-hite gowarni de bata ama, dohok gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni tordi porbadia na tumupalani dohok tanoon. Amin. Sungunod do didok Tuhan Jehovah, dangbe ulahak tu mangaraki hunnasa na mangulu, sungun na hukaini. Oke, saling anong tanoon, nangyay magsohod sa purundo iti, alinalido alido alian do. Nabalga si tutudo ho ali Jehovah di batakku, marpahian hasanga pundo tamuliaw Joho. Haleluya. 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 Martani yang mahita. Ali Tuhan Dewata ama namin na di banwa itjang. Odo haruruan ni sudi dengan bahasa nama ragam-ragami. Alani pasu-pasum do bahin nama perpui sudi na niulen di tangan nami. Jaladi parmuduho do hami na tinopam. Asa unang rapar. Di bahini marpungu hami maing madok moliate sen nasa rohanami tuho. Siya tangam mudu sudi hujalo hami nasa naging gantu daging nami doho to dinami. Jala sinirohamdo mga ramuti hami, ope say jalo mahamuleteon ni rohanami, ako ni saleho matodintu hami, na mamuhay doho na patiuhon mata ni rohanami, asalam huidahami sudi na dinggan, sudi na uli na tinapangomitu hami, asalam ringgas rohanami mamuti doho pasangapoko, marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahita.